Oh, Team Rock. Oder Rocket oder Rocko, oder wie heißt es? Hey, du da außen, du etwas gerade belauscht. Hä? Hey, das Pokémon fangen wir uns doch da gleich. Was ist denn das da? Myrapla oder Myrapel oder wie heißt das? Und, wie heißt's? Aparas. Ziele auf die Mitte, bewegen Sie links. Möglich guten Wurf zu landen. Ja. Ziel. Mann! Gut. Easy. Ein Paras. Ein Zubat, nehmen wir auch noch mit. Geil. Alter, wie scheiße ist denn das? Ich weiß ja nicht mal, wie man zielt, das ist ja das Schlimme. Das haben wir normal nicht, oder? Oh Gott. Was spielst du, Pikachu? Ja, ich spiel Let's Go Pikachu, ja. Hab mir das vor, ja, ich hab noch nicht viele Stunden gespielt. Das ist jetzt die dritte, vierte Stunde, weil wir nehmen nebenbei für YouTube auf. Und wir spielen Let's Go Pikachu. Wir sind noch ganz am Anfang. Okay, machen wir den kaputt. Schauen wir mal. Bin damit fertig. Echt, bist du schon durch? Wie viele Stunden hast du dafür gebraucht, Ekim? Ah, Flug-Pokémon. Dann müssen wir Donnerschock. Let's go. Müsste normal auf vorn kaputt sein. 2 Tage. 2 Tage? Aber 2 Tage viel, also 2 Spieltage, sprich 48 Stunden, oder? Jetzt hätte ich mal 2 Tage so nebenbei schnell gemacht. Ja, okay, 2 Spieltage. Und was hast du für eins? Hast du Evoli oder Pikachu genommen? Schon wieder ein Zubat. Zubat. Wow, was ist das? Ein Pummeluff. Auch Pikachu, okay? Und was sind deine Lieblings-Pokémon? Na, ein BP. Oh, einfach fabelhaft. Lol. Hey, ziel doch, Dummi! Also das Zielen. Was war deine Frage? Welches dein Lieblings-Pokémon ist in dem Game? Oder allgemein in Pokémon? Mond. Scheiße, jetzt haben wir das nicht geschafft. Mond ist dein Lieblings-Pokémon, oder? Aber gibt es das Pokémon Mond? Ach so, die Episode Mond. Lunala. Kenn ich alles nicht. Also Lunala, das Pokémon kenn ich nicht. Muss mal kurz schauen, kurz googeln. Ich kenn Leggy von dort. Okay. Schauen wir mal. Ah, okay. Lol. Hab ich noch nie gesehen. Also ich kenn immer noch, ich weiß nicht, wie alt du bist. Ich hab die Pokémons gefeiert, oder die, wo ich die gespielt hab, die sind noch vom Game Boy, Game Boy Color und so. Also die ganz alten. Und deswegen hab ich mich auf das Pikachu gefreut, weil da einfach die alten Pokémons drin sind, so wie Knofensa oder Pikachu oder Evoli, alles, was es halt sonst gegeben hat. Das sind meine Lieblings-Pokémon. Was ist denn jetzt los? Doppelkick. Und Meltan. Meltan. Kenn ich alle nicht. Also die Pokémon kenn ich. Meltan kenn ich auch nicht. Spielst du öfters Pokémon oder hast du schon mehrere Teile gespielt? Oder kannst du mir irgendwelche Tipps sagen? Irgendwelche Tipps und Tricks gibt's doch bestimmt in dem Spiel. Welche Pokémon das gut sind. Oder wie entwickelt man? Wie kann man in diesem Spiel mal ein Pokémon entwickeln? Das wär mir echt interessant, das hab ich bisher noch nicht geschafft. Weg da, wo ist nicht? Lol, Kleinsteins. Geil. Moin Meister! Servus Stefan! Wie lenkt man das? Ich versteh es nicht. Leveln? Okay, durchleveln. Okay. Ich hab jetzt auch TikTok, lul. Ich glaub, ich hab's sogar gesehen, du hast mir sogar ein Follow eingedrückt. Ja, wir haben einen Kleinstein. Ja, leveln. Auf welche Level? Aber kann vielleicht gut sein, dass irgendwie Taubsi. Oh, Kim, danke für den Follower. Ehre, Dankeschön. Soll-Attacke Stechelspore. Ja, probieren wir's einfach. Für Wachstum. Zack. Okay, dann geht's mal weiter da in das. Kleinstein. Geil. Bisasam entwickelt sich ab Level 17. Okay. Was ist denn hier für einer? Ja, schon wieder ein Kampf. Also, und das ist unser nächstes Ziel jetzt da drin, ist mit dem Team Rocket noch rauszufinden. Oh Gott, wie schaut denn der aus? Oh, das sind selten hier. Schleimer. Slimer, Slimer. Und dann ab Level 36 zum Bisaflor, okay? Ja, da bin ich gespannt. Ich bin gespannt, ob man die Schiggy und Glumanda findet, weil Glumanda ist mein Lieblings-Pokémon gewesen, immer. Glumanda war so süß. Genauso wie Schiggy. Glumanda und Schiggy. Bisasam hab ich eigentlich nie so gefeiert. Aber das war das erste von den drei, wo ich gefunden hab, deswegen hab ich's gleich in meine Startelf genommen. Okay, dann haben wir den besiegt. Okay, let's go. Die sind übelst schwer zu fangen. Ja, ich hab mit dem Bisasam, wo ich hab. Da ist eh mein Bisasam. Das hab ich. Ah, Paras, das haben wir jetzt schon. Oh, da ist noch mal was. Sprühdose Schutz, okay. Schon wieder Paras. Boah, wie das erschreckt jetzt grad. Lol. Das is so e Trainerin. Kleines Kleinsteinweg. Wart emol, den Trainer da runter nemme mer noch mit. Wie gesagt, den nemme mer mit. Hab da mal Onix gesehen und gefangen. In dieser Ding, oh, das war Ehre. Onix, ja, da müsst mer eigentlich lange, lange suchen. Ich hab ja schon e Pikachu, e zwoates gefangen. Scarlet, hi. Und alles fit bei euch? Ah, was is das? Das, wenn sich, glaub ich, doch entwickelt, hat's doch so Boxhandschuhe an, oder? Das is, glaub ich, zum Wissen von sonst noch. Schaue mer mal. Donnerschock. Menki! Menki! So ein lustiges Pokémon. Ich find echt, die alten Pokémon sind einfach so einfach wie das Menki, das hat nix an. Wo is das Holzarbeiten gegangen? Holzarbeiten, das Holzarbeiten war super. Und jetzt hab ich mir ja einen Weiher gekauft und so. Deswegen bin ich eher so inaktiv momentan. Aber das kommt wieder, das ändert sich alles. Und es ist bei diesem Wetter Donnerwelle. Donnerschock, Donnerwelle. Was kann Donnerwelle? Tun mer mal das Rutenschlag weg. Okay. Scarlett, spielst du auch Pokémon? Okay, dann haben wir das gemacht. Jetzt gehen wir da mal weiter. Kleinstein. Kleinstein. Vielleicht finden wir echt noch Onix. Das wär sau cool. Hallo. Kämpfen wir noch schnell. Dum, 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 dum. Is e Pipi. Oder? Pipi. Pipi. Was is jetzt Donnerwelle? Schauen wir, was Donnerwelle kann. Lol. I'm not speaking, I'm not speak German. Sorry, I'm speak Germany. Where are you from? Servus, Basti! Basti, viel Spaß im Stream. Was macht sie jetzt? Irgendwie is mein Pikachu bald am Ende. I'm from Chile. LOL. Okay. I'm from Bavaria. Bavaria first. So, jetzt Abfahrt. Oh, jetzt geht's weiter. Der Rocco. Oder wie heißt der gleich wieder? Wie lang is man denn in der Höhle? Es is ja abartig. So. Okay, gegen Sand-Pokémon. Doppelkick. Is jetzt Genauigkeit versenkt. Ja, okay, den machen wir jetzt noch. Doppelkick. Let's go. Haben wir schon geschafft. And the winner is Matthew. Let's go. Wir wollen jetzt ja auch noch kämpfen. Was ist denn jetzt los? Ein Geologe oder Wanderer? Ein Wanderer ist es. Kleinstein. Okay, der könnte ein paar bessere Pokémon haben. Da sogar zwei dabei. Das erste Mal, dass ma gegen en spielen, der hat zwei. Hey, jawohl. Winner, Pikachu. So, und jetzt macht ma mit Bisasam. Jetzt kann ma Pokémon wechseln. Komm, Bisasam is Level 12. Wie habt ihr geschrieben? Der Ekim hat geschrieben, ab Level 17. Oh Gott, do darf ma noch viel mache, dass ma bis Level 17 halt kommen. Aber Ekim, du, Rankenhieb. Ekim, du hast gesagt, und du hast ja davor gesagt, dass, wow, dass Bisasam oder die drei, Bisasam, Schiggy und Glumanda, sehr schwer zu fangen sind. Das heißt, ich hab ja in dem Sinne relativ Glück gehabt, oder? So früh am Anfang. Hey, ho! Let's go! Stefan, was geht ab? Wie war dein Tag? Duff, duff, duff. Paras? Mauti! Lul! Ah, das is wieder von Ding. Miauz, genau. Was is bei dir? Oh, da is e Pipi. Komm schon, das Pipi, lass uns jetzt das Pipi fangen. Huh! Pipi! Pipi! Himbeere. Zielen. Oh, die wirft daneben. Ja. Die Scheißkontrolle zweimal im Jahr. Regt mich so auf. Nicht nur die. Ja, wir haben Pipi gefangen. Wuhu! Oh, Bisasam Level 13. Oh! Ja! Die erste Entwicklung! Let's go! Zu Bibor. Butzenschwein, ja, der Kieferorthopäde is noch schlimmer, das stimmt. Kieferorthopäde hab ich gehasst. Yes, und Pipi haben wir auch gefangen. Pipi! Pipi! Das. Was is jetzt? Das is schon wieder Pipi. Ach Mann. Fangen wir ein zweites Pipi. Einmal noch. Kakuna? Yes, Kakuna. Schleich di, du scheiß Pokémon. Ich versteh das mit dem Fangen oft nimmer. So, jetzt, da is ein Zubat, da is Team. Team Rocket. Schauen wir mal. Ipi. Scarlet. Verstehst du mich auf Deutsch? Normal net, gell? Was ist dies für ein hässliches Pokémon? Traumato. Der kann koi Deitsch, ich glaub aa net. Ja, er hat gschrieben, er ist aus Chile. I am from Chile in Latin America. Ja, alles klar. Oh, mein Pikachu ist fast tot. Oh. Komm schon, Pikachu. Pipi. Pipi ist eigentlich so ein lustiger Name. Ehre. Genau. Let's go, oder? Da is so. Das Team Rocket löscht ma aus in der Halle. Findest einen Trank. Wow, Kleinstein weg. Oh, wo sind sie jetzt? Da, das schwarze Ding da drüben, das ist ein Fossil, oder? Kann auch kein Deutsch, nur Bayerisch. Pipi. Pipi. Zubat.